1,9. Elektrolik lu berapa? 1,9 yang 7 kilonya Pak. 1,9. Kalau yang sub 8 kilo. Ini 2,150. Kalau ibu nggak mau taruh lilin, masukin bajunya satu-satu, jangan langsung ditumpuk gitu. Satu-satu dia. kalau sub ini berapa, Kak? Sub ini berapa? Ini 2.300.000 soalnya. Kalau yang 8 kilonya sah? Iya itu yang tadi Oh, iya, ya, iya. 2 juta. Apa beda sama ini? Ini 9 kilo.